Buenos días, bienvenido al EGM Santa Elena. Ya estamos aquí otra vez. Hoy toca muy tempranico, todavía no le da el sol a las colmenas, pero toca empezar ya. A ver si hacemos algún enjambrillo. Y hoy os voy a hablar, mientras que hacemos un enjambre, del zángano, para que conozcáis un poquito la función del zángano y qué es el zángano, ¿vale? Venga, ya si me he visto, coloco todas mis cosas, enciendo un humador, hacemos un enjambrillo y os voy contando cosas del zángano, ¿vale? Venga, hasta ahora.